Sonan tur bonochi ko bai. Felis anochi bosnan aya na Hulanda. Felis madrugada bosnan. Felis anochi bosnan aki na Kòrsou. Awe nos ta live for di Kòrsou. Kos ku bo no a spera, pero nos t'ei. Promé ku nos kuminsá, na mi a yama bo danki ku bo ta laga nos ta den bo kas, riba bo telefòn, riba kaya, kaminda bo ta, bo ta ku nos semper bai. Sonan tur, promé ku mi kuminsá mi ke bisa un kos. Nos ta live for di Kòrsou, danki na abo ku a koperá ku nos GoFundMe. Mi ta masha orguyoso mes di bosnan. Anto mas di klaro nos ta basa un trabou grandi pa bosnan aki na Kòrsou, asina tur hende por mira kiko ta e motibu pakiko bo a koperá ku nos GoFundMe. Awor aki nos a bini na un adrès aki kaminda Partido Komun ta bai tin un aktividat, osea e bijeenkomst den bario Partido Komun, anto nos ta pendiente pa e lider dje partido Puki Alberto I bo palabra nos ta kubri un parti di dje pa bo haña akinan. Shonnan, nos tin un agenda yen yen, nos tin un agenda ku hopi kos pendiente, nos tin diferente programa na kaminda pa e dianan aki ke men di sigui nos, wak nos pasobra ku e kos ku ménos bo pensa i nan nos ta. Kaminda ménos bo pensa i nan nos ta ke men di ban p'e join nos, join nos, kòrda share e programa anto nos ta konta ku bo sosten manera semper. Meneer Alberto ta kla, permití mi bòlta mi kámara. Ferviente ku un grupo hulandes, Maarten Schakel, mi ta kere den den un debate basta fuerte ku mi no ta kere ku tur partido lo ta bai tin presente mirando ku ultimo debatenan ku nos partido a bai nos no a topa tur partido tin hopi partido ku no ta bai debate asina ya kaba ku bo kuminsa mira ku partidonan no ta bai pa bai splika nan punto di bista i bai diskutí ku otronan riba e echonan ku ta rubes den e pais aki. Ke men di ei bo ta mira palabra tene nos ta hasi anochi awe, ke men di un tiki normal, ke men di amikal sin hopi protokòl, ke men di manera mi ta bisa, ke men di ami ta manera mi ta, mi no ta un persona ku ta bin wak komedia dilanti bosan. Mi no ta sinti mi mes komo un polítiko. Awe ta un invitashon espesial nos haña di parti di Liliandra su pareha i tambe Lilian dikon pasobra nos no ta personanan ku a kana bario. Dikon nos no a kana bario? Pasobra pa 66 aña largu kaba partidonan a kana bario, yega, te yu chikí, yaya, sunchi, dushi ki, dushi ya, mamita, papito, gaya ku san tur. Ami ta un komersiante mi ta, manera ki ta un alto komisa, alto inspektor di polis, di manera ki ta mi ta un polis. Mi ta ex polis. Ok, nos no ta politikonan laga nos bisa detaya. E men di hombernan ku ta bini di una komedia boso dilanti. Nos a kansa di para den banda i mira e pais aki ta wòrdu goberná pa hendenan ku tin bende atras dia tras dia tras dia i ta nan mes ta i atrobe. Si bo sa wak bon por ehèmpel den historia Ban ku e republikano manera Merka, ta tin algun presidente por sinta kuater aña, e ta bai un término mas di kuater aña mas, e por sinta ocho aña. Na Kòrsou nos ta mirando polítikonan ku tin binti i piku aña den mesun kos. E polítikonan awor aki kiko nan ta hasiendo? Pasobra mi bin pa papia hopi riba nan tampoco, nos ta bin bisa boso kiko nos ta ofresé boso. Bon si pa rekordá i refreská memorianan kiko tin ta pasando. Un hòmber ku si pueblo a rechas'é, siguiente dia bo ta mir'é den un otro partido na un number alto ku e ta drenta tòg. Kiko komun a bini awor aki? Pasobra wak, e gobièrnu aktualmente pa mi mi sigui ta un sirko ku yen payaso den dje. Partido Komun a bini pa nos krea e sirko ku payaso for tera afó, nos ta bai pone sirko abou. E mes tempu no ta bai tin payaso, ta bai tin. Akróbata. E manda un sirko na nivel. Nos a bin pa kambia e pais aki. Sigur despues di e debate aki, mi ta bisa boso nos di kurason, Shona, e pais aki ta den un bankarota total. No tin sèn. Hendenan ta gañando bosnan, anto esei e kos ku pa mi ta sinti doló ora nan ta mi ta mira ku nan ta faltando un pueblo rèspèt. Dikon nan ta falta e pueblo rèspèt? Pasobra a para bira hopi e pueblo bo por kumpr'el ku un pan ku keshi. Hendenan no ta mira e e e nesesidat i tambe e e e balor, no es eso, e derecho di voto nan tin pa kambia direkshon di nan pais. Ta p'esei kada un ku te awenochi ta di apresiá ku bosnan a disidí di tende komentarionan polítiko pa sa pa bosan saka bosan konklushon. E echo ku bosan tin e suèter oranje bistí no ta nifiká ku bosan ta vota komun. Vota komun ta nifiká aki den ku aki den pa sa kiko bo ta bai hasi sigur. Oke, nos ta un partido ku a lanta mirando ku e pais aki ta den un buraku asina hundu, e lugar aki no por no tin nada otro mas ku por dje ku ta kambia di un struktura estatal. Esei ta nifiká no tin wak awor ke bin koho nos tur ta rabiá ku koho. Koho ta mesun kos ku e che. Nan bo sa mira ku nan ta hasi nos pensa mesun che nan a kambia nomber di koho. Men no tin diferensia. Ok, men di ta medida tras di medida. Den e medida nan mes bo ta habi un partido ta sali bisa ku nan ta traha 10,000 pa den 15 luna. Men ta falta men di respet. E tin otro partido ta sa di bisa ku e mi ta hisa onderstand shownan den temporada di medida nos ta yun e no por hisa onderstand minimum loon nada tur hende tin ku e struktura aki sigur ku no e men di entrega tur hende wor di ku entrega nos pensionadonan esei ta esun ku ta duel nos mas paso e hendenan ke traha duru pa nos tur tempu traha kaminda pa nos sea sea nan ta pensionado di kalke di kalke trabou ku nan a traha òf nan ta kobra e OV so whatsoever ta hendenan ku hasi algu pa nos den nan bida nos grandinan ta bai dilanti òf nan tin ku entregá nos grandinan ta supos di ta felis awor aki pero ta ken su falta nan ta nan ta blame Hulanda mentiranan flagrante no ta bèrdat ta nan a hiba e mal maneho den e pais aki, pone e pais aki kaminda ta despues di 66 aña. To nan ta blame ku ta Hulanda. No ta bèrdat. Tur ámtenar awor aki ta kobrando sènan di Hulanda. Tur awor ki tin 12,000 famia ta komiendo for di voedselpakket. E men di 12,000 famia konté na kuater. Papia di kasi 48,000 hende ta komiendo awor aki for di voedselpakket di Rode Kruis. Ku por sierto den mei aki e wega ta bai para tambe. Kon ta bai hasi ku treinen aki? Nos tur por a mira kon negoshinan a wordu será na Kòrsou. Nan ta bandoná e isla. Mi mes a sera un negoshi ku dolor na mi kurason pasobra mi no por a sigui mas. Trabounan ta bai kas. Shownan e pais aki ta bayendo den direkshon ku pasá no por imaginá bosnan mes. Ta p'esei, na momento ku nos a disidí di lanta e partido aki, nos a pone un punto masha importante mes den nos programa di gobernashon. Nos a bin ku un punto ku yama referèndum. Anto dikon? Pasobra nos a analisá i pensa ku nos tin ku bai integrá den Hulanda. Realidat mester wòrdu papiá tin ora. Un dado momento ta papiá ifó ku nos ta bai kai bou di Hulanda. Awor ke nos ta bou di Hulanda. Sí, sí, sí. Mi lei nos awor aki práktikamente den outonomia ku nos tin awor aki ta un outonomia di gaña gaña. No ta un outonomia real nos ta den dje aki. Pero pa mi sigui nos a bini ku un plan pa nos bai integrá di Hulanda. Ta nifiká bira pareu men di un munisipio. I men di meskos ku tur otro munisipio, pero nos no ke un munisipio estilo Boneiru. Nos a bis'é shen biaha kaba, pero nan ta hunga politica ku nos. Nos no ke un munisipio manera Boneiru. Es mas, manera esun di Boneiru ei mes ta, tòg shonnan tin un realidat, Boneiru ta bayendo mihó ku Kòrsou awor aki. Si e ta ta bayendo malu, no tin 5000 yu Kòrsou ku bai Boneiru bai buska trabou i nan ta trahando einan awor aki. Den kaso aki Boneiru ta un tipo di munisipio, nan ta meen un bijzondere gemeente, ta un munisipio, nan ta un Hulanda, pero nan no tin hopi derecho òf benefisionan, nan mi bisa asina aki. Nos di Partido Komun, nos di Partido Komun ta bai pa un munisipio di hulandes, perdon, bonochi, wèlkòm, pero nos ke tur e benefisionan ku Hulanda tin, nos ke aki na Kòrsou. E lasternan, penshon, kinderbijslag, kas pa pueblo, infrastruktura, enseñansa. Dus mi ta papiando di tur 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 kos ku tin na Hulanda aki na Kòrsou. Hopi hende ta bisa, si, Bo tanto bisa solamente e kos bonnan, e kos malunan. Ami no sa ta kiko ta e kos malunan. Belasting. Shona na Kòrsou i nan bo ta pagando mas belasting, anto bo no ta hañando nada bèk. Wak nos kareteranan, wak nos kayanan, wak wak nos enseñansa. Tin diskrepansia, salubridat, tin diskrepansia den nos enseñansa, hustisia, sí, sigur no, e men di shona no tin desaroyo den e pais aki, ta tur e kos ku bo ta paga ei. Anto nos si ke paga belasting, pero pa nos tin tur e derechonan i e benefisionan ku Hulanda tambe ta ofresé. Pero e partido aki ta un partido e tin un. Como ta bisa e tin un programa di gobernacion di 61 pagina pa si en dado caso esey no bay door nos tin cu bay purba goberna na e manera cu nos a trae. Dicon? Pasobra un dje puntonan cu ta referendum nos ta hinca den dje pasobra ta pueblo ta dicidi si Partido Comun yega na mando nacional Nos no por disidí kiko ta bay pasa ku e pais aki, ta pa medio di un referendum, ta ta bosnan ta disidí kiko nos ta bay. Tres kos, si e pais aki ta bira independiente, nos ta keda den e kos ku nos ta awor aki, òf nos ta integrá den Hulanda. E pais manera e ta awor aki shownan no nan ta bisa nos tin outonomia e politiconan a indoctrina nos mi mes tabata un homber ku ta pro outonomia ora mi a bai liga wak hasi estudio mi a sa ku outonomia aki no ta existi shownan nos no tin net nada di bisa aki den outonomia ta un licencia pa ladronisia politiconan ke pa keda den e kos aki. Nos tin ku sali for dje punto di bista wak. Wak un rampa ku nan a traha. Traha rampa, kibra rampa zonder berou. Yu nan di bisa, Hopi plaka bai. Pero no tin un hende ku ta sali ei riba nan bisa, No, bo no hasi koki. Abo, bo ta responsabel pa koe. Ken nan a pone komo responsabel di rampa? E minister mes a keda trankil trankil, un ambtenaar. E kaminda ku ami sa. Ta kon un ambtenaar por hasi un kos zomaar sin ke minister ta na altura? Minister por e kampaña bon bon riba e kos ei, ta na final ora nan a ripará ku nan a pone un baina, anto e ora ei numa otro hende tin ku karga su responsabilidat p'e. Wak, pa p'esei nos ta kere ku mester pidi un man muchu mas grandi, ok? Ke men di pa hiba control. E pais aki mester tin hopi control. E e lugar aki manera ta bayendo mas splika varios bia caba e nochi cu nos ta bayendo den un un buraco sin salida. Anto hopi partidonan, hopi otro hendenan ta priminti cos, anto nos di Partido Comun tin un palabra magico cu nos ta haci e pregunta na dje ta con bo ta bay haci el? Ke men di barbaridatnan grandi, nos mes por, nos mes por, shornan, bèrdat nos mes por, nos por traha hasta hende, nos por tur kos, pero nos no por hasi hopi kos sin fe, esei ta e realidat, nos no por. Anto, si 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 tin otro minister ta bisa pa e crisis na Venezuela ku ta tin a manda nos ekonomia 20% atras, Esei ta duidelijk. Hasta sin ni ku Venezuela, ke mende hasta si Venezuela hala feban di nos, ku no tin nada ke ber, nos ta kai atras. Ke mende, mi ta kere no tin otro solushon den e kaso aki. pa nos por integrá. Anto no laga nan hunga ku bo emoshon. Pasobra Kòrsou, e Kòrsou ku ami a lanta konosé, no tabata ta e Kòrsou ku tabata papia di hende pretu, hende blanku, si ku no, riku, pober. Ami a lanta anto in ieder geval konosé un Kòrsou felis. Awor aki Kòrsou a para bira un Kòrsou di diskriminashon, un Kòrsou kaminda tin hopi engaño, un rabia. Mi ke hasi un pregunta na bosan, pasobra ki orguyo falso nan ta wòrdu indoktriná den nos. Ami mes mester a lucha pa mi sali di dje. Kiko bo ta, ken bo tin mas rabia riba dje? Bo tin mas rabia riba Hulanda òf bo tin mas rabia riba pobresa? Pero nos ta akusá Hulanda ku a hinka nos den pobresa. Esei ta e engaño. Sigur ku esei ta un engaño. Bo sa dikon? Bo ta sali den pobresa dor di move bo atras. Wak, bo sa dikon nan ta akusá Hulanda? Pasobra wak, nan ta mira Hulanda ta yuda otro paisnan i Hulanda no ta yuda nan. Pero mi por bai bisa tambe dikon. Mi ta kue voorbeeldnan simpel, bo tin un kas. Anto bo tin pa kuminsá nan di Kòrsou, yu Kòrsou, yu di Kòrsou no ta eksistí pa kuminsá. Ami bin pa kanta e kanshonnan bunita ku boso a tende, e kos ku boso a ke tende kisas, pero mi tin ku bisa boso e bèrdat si. Unda ku bo bai na mundu nan no konosé yu di Kòrsou. Yu di Kòrsou ta nos identidat, ta yu di Kòrsou, pero nos nashonalidat ta hulandes. Abri bo paspòrt wak kiko bo ta. Ora bo bai un pais na mundo no, nan nan ta puntra bo un di unda bo ta, bo di mi ta yu di Kòrsou, I'm from Curaçao òf nan nan no konosé kos di. Bo nashonalidat nan ta wak. Nos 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 ta no ni ni esei no ta skibí den bo pasport. No, mi tin gana si pa un dia, mi tin gana pa un dia, pero ta skibí komo ku bo ta hulandes. I bo ta hulandes i i i den kaso aki nos ta hulandesnan karibense ku un pasport hulandes duná dor di Union Europeo. Ok? Eksaktamente. E men di nos ta, nos ta esei nos ta. Awor nos ta bisa no, Kòrsou ta di nos, Yu no por disidí aki riba nan. Mi por bai duna bosan masha hopi ehèmpel ku ta un mentira. Último aki tabata tin militarnan ta kore na Kòrsou. Mi sa ku bosan por a mira nan. Bosan a mira outonan di militarnan ta kore na Kòrsou? Militar hulandes? Yu hende mira nan? Sí? Ah, ok. Defensie e ta traha den Ok, den defensie. Ken por a bisa un dje makamba nei donder op sali pafó? Kòrsou ta di nos to. Na nos ku ta yu Kòrsou, nos ku ta neger, nos ku ta pretu, ken di nos por a bisa e hulandes nei pafó? Alright, bon. Ok, ken ta bai? Ok, ke men di nos no nos no nos por hacié. E lastra aki ta tin investigacion di seishent kilo. A drenta cuanto makamba drenta den warda di polis? 12 makamba drenta den warda di polis, donder op. Kana drenta den. Ni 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 hoofdcommissaris, ni commissaris, ni korpschef, yo no por bisa nada. Tur a kai sinta bon mucha tende. Ya ku nei nan a bisa. Realidat e ta. Realidat. Leynan di konsenso. Makamba pone nan pa nos. Awor bosan sa dikon? Pasobra i mal maneho. Awor mi ta bin ku e voorbeeld fásil promé ku mi pasa palabra tambe na nan. Nos tin un kas. Pasobra no lubidá, nos ta nos ta parti di reino, nos ta den reino hulandes. No den reino di Dios nos ta no. Nos ta den reino hulandes. Shonnan. Wak, bo tin un kas. Den e kas ei, abo ta mayor. So hopi hende a komprondé bon riba e e e ehèmpel aki. Bo ta mayor den e kas ei, abo ta doño di bo kas. Bo yu a haña un trabou. Bo yu di ku bo mama òf tata, mi ta independiente awor aki, mi ta riba mi mes. El a bai, el a disidí tuma un kamber den e kas ei. Legu maña e kamber, el a traha un hòki asina i tras el a biba den. El a biba den su hòki, anto tabata biba den kas ei. Pero ta riba bo tereno ta, anto e hòki ta bo hòki, bo dun'é di ta independiente ta, ta riba su mes e ta, ok. E yu ta yega kas, e ta kuminsá ku parker su outo. Voor een, voor een in of uitrit. Mi ta Kòrsou dilanti porta, abo por por e drenta, mi a kuminsá ta stroba bo. No, tene kita riba mi mes mi ta aki. No, no, pero bo tin ku kita e outo efi dilanti mi porta i ku da mucha. Bo tin ku parkea den otro kaminda. So mi tin ku drenta. Ok, mucha kuminsá ta toka radio duru anochi. Bisa mi tin se telefòn bèl'e, hallo, pa e kos ei. Bo por pone fiesta awe djadomingu te mendi den mi kura i kas. Ki tin ku paye. Yu un dia rabia bini abri boka kontra bo. Ki bo ta sali bisa men dònder ap sali for mi kas. Sali for mi kura bo bai. Mucha no tin nada di bisa. Ora bo tin koi bisa bo mester ta pafó di kai bo mama. De ora yu no tin nada di bisa bo. Anto pa kolme yu e kumpra un outo mas karo ku bo mes tin. Anto e no tin sèn pinga gasolin, kada bes ta bin pidi bo, no, mi ta rain tiki, mi ta rain tiki, mi ta rain tiki, pasobra e ta gasta su sèn na beter, no, e ta dal beter, fiesta, e ta purba pa boso komprendé kon e kos ta mas o ménos den realidat. No tin un hende ku por bisa mi ku a hiba un bon gobernashon den 66 aña. No a sosodé. Awor aki nos hende grandinan ta puntra hende na e politiconan. Nos tur por yega na bai un cas di anciano of mannentehuis, homber, hende muhe, bejaardentehuis. Bosan a yega wak e bejaardentehuisnan na Kòrsou? Bosan a yega wak 30 homber sintá, 30 señora sintá ku un baño so den e lugá ei, sintá ta warda morto yega? Kalor, moskita, yen kama riba kabou. Ami no sa ku ta Kòrsou i nos ke esei nos ta deseá. Ami en ieder geval no. Ami no ke esei ni pa mi mama. Mi mama ta pita serka medio di ochenta aña. Mi mi por permitié bai di lugá. Mi di wak ku mi ta keda bati kuné ketu bai. Pero esei no ta e kos. Na Hulanda hendenan ta bai ku smak, nan ta haña aktividat, nan ta haña nan kamber, nan ta haña nan baño, nan ta asta probá ku nan bida a bai dilanti pasobra nan ta nan ta mas felis. Muchanan, ta nos tur su yunan ta bai e mesun skolnan pasobra e mucha di skol di Koral Specht, e mucha ku skol di di Sero Fortuna no ta e mesun kos di e skol na Manhai ku e skol na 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 Saliña. Ta imposibel sonan ku e sierto skolnan, sierto barionan ta un mucha ta sali p'e bai havo. Sobrá tur ta vsbo bira drop out mañan. Ta realidat e ta. Bo ta kohe skolnan kaminda bo ta mira otro muchanan di otro nivelnan, un ta bai vsbo tur ta bai havo. Dikon? Nos parti sosial ta malisimo. Anto, promé ku mi kaba, esaki mi ta bisa e último kos. Nos ta mará riba kuater pilar. Nan no ta bisando yu hende e bèrdat, pasobra nan ta hunga ku boso emoshon dia den dia afó. Awor aki e kek ta enseñansa. Enseñansa ki? Enseñansa, enseñansa, enseñansa. No kòrta nunka mas di enseñansa. Ami a kabi sali un foro politico kaminda un politico a bisa con Papa nunca mas nos kòrta den enseñansa. Ki tempo e ta den politica ta den enseñansa so nan kòrta. Ma in ieder geval, chona e prome kos di bo pais ku ta importante mester ta prome ke esei bo mester tin un bon ekonomia. Si bo ekonomia ta bon den bo pais, shon, anto e ora ei bo parti sosial ta bira bon. Kiko mi ta enserá esei? Si bo parti di ekonomia ta bon, tin trabou, tin lugá pa hende bai traha, tur hende ta biba na òrdu. Anto e ora ei, na momento ku tur hende su parti ekonómiko ta bon, bo parti sosial ta drecha. Kon bo parti sosial ta drecha? E tata ku ta yega kas ei, esei ta dignidat. No e tera aki ku e bandera no. E dignidat di komo hòmber pa yega kas bo pone bo pan den kas, bo pone bolo, chèri riba mesa ku tur e kos ei. Te mende ora bo ta e hòmber digno pa yega, e ora bo tin bos. Te mende bo pone kuminda riba mesa. Bo ta kita bo bo suèter lomba sunú, bo sinta, bo yu ta trankil, kontentu, bo yu por tin maske ta un hòki chikitu pa su kamber apart, pasobra ekonómikamente el a, dus ekonómikamente bo ta bo ta por a hasiel pa bo pa bo famia. I e parti sosial ei ta bira bon. Ku bo por bai maske ta un be pa luna bai kome afó ku bo yu, maske ta un be pa aña drenta un avion pa di bai Boneiru, Aruba, unda ku ta, Miami, unda ku ta. Un be pa aña ku bo famia. E mucha ei sosialmente e ta kontento, e ta sintié felis, e ta bai presta mihó na skol, e ta bai siña mihó na skol. I no henter dia ta riba tòrt, e ta tende kon odido ku sta na kas, mama ku problema, tata ku mama sinta ta pensa kon nos ta ban sali fi dje problemanan nos ta den aki. Bo no mester ta riku, pero bo mester tin e kalidat di bida bon si pa bo por biba si. Ok, anto e ora e mucha ta bay presta bon enseñansa ta subi. Ora enseñansa subi na shonnan, e parti laboral ta bon pasobra nan por flui den dje fácil. Anto ke ta pasa e ora ei? E parti sigur sigur di kriminalidat ta baha. Pasobra, sorry, e parti di kriminalidat ta baha. Pasobra mas tantu hende bay, mas tantu hende bay pa bay traha tin e ora ei den e pais. Ok, dus mi ta pasa palabra ora aki pa Cheyenne Gonzalez, e ta sigui splika algun kosnan kisas ku mi no splika, despues nos ta bin ku tur pregunta pa nos kontestá. Esei ta importante pa puntra kiko mas nos ta para p'e, kiko si, kiko no. Bon, nos ta di akuerdo? Bon, si? Ok, ata aki. Shona bonochi, mi nomber ta Gregory Gonzalez, mi ta e e number tres riba lista di komun. Mihó konosí komo Chayanne. Mayoria hende konosé mi pa Chayanne, hopi hende no sa ku mi yama Gregory. Purki a papia mayoria kos, pero tin kosnan tambe ku mi ke pa tur hende abri nan wowo riba dje. Stem ta un tiki eherse dianan aki, nos a papia basta dianan aki. Ki ta pasa? Nos ta den un kampaña, mi ta yama un kampaña di manipulashon. Pasobra mayoria partido no tin ni sikiera un plan di gobernashon. Nan no tin un plan ku nan por bende bo, bisa bo te koki nan ta bai hasi e pais aki. Tin diesinku partido, di kual dieskuater su kampaña ta komun. Nan kampaña kompleto nan a pas'el riba kiko komun ta bai hasi i kiko komun ta para p'e. Pero yun sali splika kiko nan mes ta bai hasi p'e pais aki. P'esei mi ke pa tur hende paga bon tinu riba dje. Anto si bosan bai bèk den bosan memoria bosan ta bisa, si bèrdat. Ki ora nan abri nan boka den un debate ta komun. Ki ora nan abri nan boka den un foro tin ke ber ku komun. Si nan subi Facebook tin di aber ku komun. Un dado momento si komun no ta tei mi tin gana di sa ta kiko nan lo bin bisa pueblo atrobe. Lo ta e mesun politica tradishonal di kampaña di kana den bario i pon pakete kuminda awe kada kuater aña. Anto mayan ku Dios ke bo asuntu. Abo a firma p'e, e drenta den gobierno, e biba bon, yuda su famia ku su amigunan, anto abo atrobe a keda esun atras, esun ku lubidá. Un manipulashon total. Ora bo sinta tende historia di e politikonan aki, bo ta un duele. Mi mes ta e duele. Mi mes ta e duele. So tur ta mucha pober. Tur a haña un pan so den kas pa seis ruman. Tur ta muri di hamber, nan por a bai skol so nan tin paña. No, mi ta haña. Verdad. Tur. Pero no bai skol ku mas hopi di nan. Tin ku ta bisti mihó ku miner di skol. Bisti bon Dios di ta basta. Enton awe poko dia na radio mas spanta ora mi a tende kon malu e mucha ki a lanta. Ku e ta sinta gaña hende kon malu e lanta. Si tambe ta su tata lo manda aki wanta. Pero esei e kos. Mi ta tende un minister di hustisia ta konta kon malu el a biba, kon malu el a lanta. Drumi abou. Un pan pa seis ruman. E hende nei bon tuku vota pa nan ta peligroso. Pasobra nan haña kos nan ta kue tur. Un hende ku nunka no ta tin nada tur aña no ta lubida kua bo ta taba vota p'e. Di koi ta peligroso. Nos tin ku stòp di gaña. Purba hunga ku sintimentu di hende pa un voto. I sali papia bèrdat. Be real. Ser bo mes. No gaña ku e kèns. Ami lanta ku ambos. Mi ta gaña hende. Mi tata so a traha, mi tata a traha na Shell semper su bida, el a traha 44 aña na Shell, a kria nos, el a duna nos loke ta por. Nos a muri hamber si, nos ta tin tur kos, pero nos ta tin sufisiente pa biba un bida na drechi si. E homber a lucha di un manera ku nos por a biba na drechi, awe no ta den su mundu di bèrdat, pero mi por sinta gaña ku e kèn si pa boso a vota pa mi, esei no ta bèrdat. Te kor aki e manipulashon aki tin ku stòp, stòp di hunga ku sentimentu di hende. Mañan ku Dios ke, nan tur a lubidá, nan tur a lubidá, nan lubidá. Pasobra kiko mi ta bisa bo maya awor aki ku ami a lanta malu, anto ami ta aki ku abo tambe tin ku pasa den dje. Bisa mi ke bisa bo ku bo tambe tin ku pasa den malu ei pa bo yega kaminda mi ta hopi. No, mi tin mester splika bo kos ei. Ta splika bo kiko ami ta sòru p'e pa abo mandatario, pa abo i bo yunan no pasa hamber.